Hola, hola, imaynallam hawkallachu, allinllachu kachkankichik wawqi panillaykuna. Ñuqam kay wawqichaykichik Oliver Ayacuchano, kay tardita ñuqallaypas rimapayaykamushaykichik qamkunata riki kay huk na punchaw kasqanta, kay Día de los Enamorados chay kasqanta riki, chay huk punchaw riki aw, kay Día de los Enamorados chay enamoranakuy punchaw chay ñuqa saludaykamuchkaykichik qamkunata hawkalla allinlla pasakunaykichikpaq chayna riki kaypi ñuqallaypas kay wasiy punkuchapi ma tiyachkani kay guitarra marqarisqa riki. Allin punchawya kachun qamkunapaq, allin tardiykuq, allin achikyaq wawqikuna, panikuna. Chaynatinqa saludaykuykusaq llapachan kay redes sociales, Facebook niq ukunpi qawamuwaqniykunapaq, no, chaykunapaq y chay llapan enamorado runachakunapaq ya kachun kay napaykuyniy ari. Hinatinqa wawqichitkuna, mamasitakuna, kunanñataq ya takichaykamusaykichik kay huk takichata kay llapan enamoradokunapaq, kay templado runachakunapaq chaykunapaq. Con mucho cariño para toda la gente enamorada, para todas las chicas, los muchachos enamorados, así como yo. Así que para todos ellos les vamos a dedicar una bonita canción por el Día de los Enamorados, por el Día de la Amistad, por el Día del Amor, ¿no? Como es el 14 de febrero, un día importante, ¿no? Un día de amistad, de amor, claro que sí. Entonces por ello voy a dedicarlo una cancioncita para todos los enamorados, para todas las enamoradas, con cariño, que dice así. Huk de mi vida, tierna vecilla de mi sueño. Ojiñahuicha de mi vida, tierna vecilla de mi sueño. Eres hermosa como una rosa, todo un tesoro de mi existencia. Eres hermosa como una rosa, cual es tesoro de mi existencia. Entre las flores de mi pueblo, a ti solita te he escogido. Entre las flores de mi pueblo, a ti solita te he escogido. Porque tú tienes las cualidades de mi futura compañera. Porque tú tienes las cualidades de mi futura compañera. Para todos los enamorados, con mucho cariño. Por eso pido que te olvides de lo pasado que estuvimos. Por eso pido que te olvides de lo pasado que estuvimos. Todo humano tiene errores, pues empecemos nuevamente. Todo humano tiene errores, pues empecemos nuevamente. Ñawichallayki, uqi ñawichallayki, sunquyta suwawan, por Dios te lo juro, sunquyta suwawan, por Dios te lo juro. Chay ñawichallayki, yana ñawichallayki, sunquyta suwawan, por Dios te lo juro, me ha robado el alma, por Dios te lo juro. Ay, ay, ay. Ay, no. Gracias, amigos, ¿no? Por ver nuestro video. Gracias a todos. Nos vemos en nuestro siguiente video. Gracias, amigos. Bye, bye. Cuídense mucho y que lo pasen bonito en este día de San Valentín, Día de los Enamorados. Bye, bye.